Huria ni Tuhanta di hamu angka amanami, inanami, hata ni Debata jamita di minggunta sadari on, nga sahat hita angka amang inang tu minggu na paualuhon dung Trinitatis. Nienet sian buku ni Psalmen bindu 33 ayat 12 sahat tu ayat 22. Hujaha ma di hita angka amang inang, Psalmen 33 ayat 12 sahat tu ayat 22, songon on hatana. Martua ma bangso na mardebatahon Jahowa, bangso na pinillitna laho aionna. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang marnida jolma manisia sudena. Manatapnatap do Ibana sian ojahan ni habangsana dompak sude pangisi ni tano on. Ibana do manjadihon rohanasida sudena, diantoi do sude pambahenannasida i. Ndada hinadeak ni parangan pamonanghon raja, ndada hinatimbul ni gogo paluahon na begu. Pangalesem do nang hoda panumpahi, jala ndang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Ida ma, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalungunhon asi ni rohana. Asa dipalua tondinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Sai dihalungunhon rohanami do Jahowa, Ibana do panumpahi dohot lombulombunami. Ai mangasahon Ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu goarna na badia i do hami. Sai pasonggot ma asi ni roham tu hami ale Jahowa, hombar tu pangkalungunhonnami di Ho. I ma sahatna. Horas ma di hamu angka amang inang. Ia, adong do sada ende ni sikola minggu na hupikir nang hita angka natoras pe taboto do i. Dia ma i? Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, buat yang baik atau yang jahat. Oleh sebab itulah, jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. I ma ende ni sikola minggu angka amang inang. Persoalanna, persoalan do tong. Adong do persoalan tong disi. Na holan tingki di sikola minggu do diboto nasida i jala diulahon. Ala ni aha? Holan sahat di jabu, nga ibereng-bereng be omakna, naeng marhandphone imana, ingkon jolo itip-itip imana do omakna, ditengok mama enggak ya, inna. I do umbahen na godang angka dakdanak di pertengahan bukunya diletakkan HP. Begitu mamanya datang, seolah-olah dia belajar. Begitu mamanya sudah pergi, sudah ditutup kamar, kembali handphone yang dibuka. I ma persoalanna angka amang inang, jala ndang holan disi. Ternyata na memang holan di kategorial sikola minggu do hira diingot ende i. Buktina, godang do halak nuaeng, nga hea hujamitahon i, panangko pe. Molo tardapot panangko i, ibereng hamu, dikejar-kejar massa dia, yang dia lihat selalu adalah ke kanan, ke kiri, dan ke belakang. Pencuri atau maling ketika berlari dikejar massa jarang melihat ke atas. Kenapa? Karena dia lupa Tuhan melihat apa yang dia perbuat. Jala kali ma, alani ma angka amang inang, ternyata survei, ini survei tahun 2015. Betul di, karena poso bulung, survei 2015, ternyata sudah ada 245 juta CCTV yang terpasang di dunia. Tahun 2015 dope. 245 juta CCTV, termasuk ma di 2024 di rumah dinas HKBP Uskup Agung ada lima CCTV. Holan i do, ndang hea huingot na adong CCTV. Dua CCTV kantor distrik. Jago do tong kantor distrik, diawasi do tong rumah dinas ni Uskup Agung kan. Dung i tolu ma CCTV-ta. Hape sipata lupa do au na adong CCTV. Jadi molo adong di hamu angka rasi ni huria channel ni tong Boi do berengonmuna, ba ternyata molo i jabu pandita on manjungkiti duhutduhut do hape. Hira so sumando pandita, ninna rohamu do ra. Ala jotjot do ndang huingot na adong CCTV rupani. Ba olo do marende iba i alaman i sahalak niba. Dung pe binereng, bah, CCTV hape so tung iboto halak ma. Alak pala boha angka amang inang. 245 juta angka amang inang, dan ternyata sampai terakhir ini ada 15 sampai 20% perkembangan setiap tahun penambahan pemakaian CCTV. Godang do hita na terbantu dung adong CCTV. Godang do angka panangko na gabe so manangko be di inganan i. Dung adong CCTV tong do manangko imana tong. Alai tu inganan na asing ilului, na so adong CCTV do tong ilului kan. Na naeng dohononta angka amang inang, lam jago hita nuaeng mengantisipasi asa unang adong angka hajahaton, ternyata tong do panangko i pe angka amang inang lam jahat do. Pernah ada kehilangan di Ampera tingki i, jala binereng CCTV, binoto do, binereng do halak na ise. Alai nilapor ma do bah. Hape tong do repot. Harus ada dari polisi dulu apa. Ya, beginilah, kalian bikin dulu apa ke kantor polisi. Dari polisi nanti baru bisa kami. Ai anggo tong do songon i, ujungna mago pe manang aha, toe ma bah. Na ringkot do ra imana, ya, tarningot ma rupani angka amang inang. Aha naeng dohononta disi angka amang inang? Lam malo hita jolma laho mamereng, mamata-matai, mengintai apa yang ada di sekitar kita, ternyata tidak semudah itu untuk mencari keamanan hidup. Ndang huboto boha tanggapanmuna angka amang inang, alai ternyata sampe tu sonari gabe perbincangan do i, diplomat muda Indonesia na baru-baru on monding, marujung ngolu, na so pala taboto dope jala sahat tu sonari ndang apala hantus binoto rupani na boha do ibana, songon dia do parmatena dohot na asing na i. Alani i ma angka amang inang, turpuk jamita sadari on, terbatas do kemampuan ni jolma, sekalipun kita sudah katakan bahwa zaman sekarang zaman digital, luar biasa do angka amang inang. Hamaloon ni jolma i, jala au hea do hutonton di YouTube. Ai ternyata boi do baenon iba habang, hira na lampir i ginjang ni sapu. Holan hape do dipake kan? Adong songon i hubereng, beh, songon on do hape ninna rohangku, boi hira na habang i ginjang ni sapu, hira sinetron Nenek Lampir hian ma tong rupani. Hape holan handphone i do rupani. Memang luar biasa do angka amang inang. Jala au sai hudokkon do i, sonari molo mangalompa dohot marhua rupani nga boi cetek-cetek. Au biar rohangku haduan, ndang pola pake listrik be laho mangalompa indahan. Tinggal kedipkan matamu. Misalna tong kan, alani canggih ni, siapa tahu do bah. Ai na parpudi on kan waktu ujian kemarin penerimaan mahasiswa baru, bukan tes. Ya ternyata ada dari kacamata, ada sian manang na dia ma i lensa inna, berarti haduan pe angka ini untuk remaja naposo, persiaphon hamu on, alai unang gabe las larut hamu di kemajuan i. Mungkin ya pamasuk boras tu rice cooker i, manghidup ma songon on, paima tongkin nai, masak nama kan, tongkin nai, alani hebatna rupani. Alai boto ma angka amang inang, i do naeng dohonon ni jamita sadari on. Apapun itu, semuanya punya keterbatasan. Yang tidak pernah terbatas adalah Tuhan. I ma topik minggunta sadari on. Nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, nang pe secara ya bahasa angka amang inang, kurang sopan do memang molo bahasa on. Alai i ma ipake tu Tuhanta i. Mata Tuhan tertuju, naeng dohononna unang pola sai pagodanghu hita on hamuna marsitabun-tabunian. Kalau di kampung kami sitarguit namanya itu. Ada sitarguitku katanya. Apa sitarguitmu? Iya, ada disembunyikan sesuatu. Sinilah, ada sitarguitku inna. Ndang pola marsitarguit-targuit be hita on. Angka ama pe tu ina, unang pola dong be sitabun-tabunian na. Kan handphone i pe ba molo boi tuan nami, ai boi ma boi ibuka inanta tong handphone ni amanta. Ai kan godang do keluarga i, rahasia ini, nggak boleh dibuka inna amanta i. Ba ndang barani inanta i. Handphone ni amanta i pe ndang bebas inanta mambuka. Ada sitarguitnya di sana. Ada sitabuniananna. Manang inanta pe unang pola rupani adong telepon. Siapa itu? Adalah kawan inna, hape parkoperasi. Contohna tong kan? Adong do tong sitabunian songon i. Ndang pola be angka amang inang, alani aha, iboto Debata do. Jala hupikir andaikan kita semua menghidupi ini, boi ma denggan ngolunta on. Antong songon dia ma pangkorhonna angka amang inang, apa dampak ketika kita menyadari bahwa mata Tuhan tertuju kepada kita? Aha ma pangkorhonna tu hita? Dipatorang ma dison angka amang inang, bahwa mata Tuhan yang tertuju kepada kita, ketika kita menyadari itu, maka timbul keyakinan, pos ni roha di hita angka amang inang, marsiajar ma hita sian si Abraham. Orang yang menyadari bahwa mata Tuhan tertuju kepadanya, dia akan menjadi orang yang beriman. Angka amang inang, holan mandok do mura halak na porsea on. Adakah di sana saudara-saudara yang beriman? Molo ninta ra beriman do hita sude. Tetapi tunggu dulu, belajar dari Abraham. Aha ma na tabereng sian si Abraham? Bungkas ma ho, ninna Debata. Laho ma ho sian tano hatubuanmu, sian bagas ni amongmu, tu huta, tu tano sipatuduhononku tu ho. Abraham sama sekali tidak tahu di mana itu Kanaan. Abraham tidak memiliki map. Kan, sugari songon hita i do ba. Borat do angka amang inang. Au sugari boi songon on hita aman, termasuk angka pangula na gok tingki ni HKBP, termasuk pandita ni HKBP. Au sugari ro SK-na, siap komandan, tor laho. Anggo hami on biasana tong survei jo. Ingkon jolo laho mamereng, jao dang hea survei au. Tor maretong do antong au. Holan ongkos survei nga sadia, toe ma. Asal ma di portibi on dope HKBP sihobasan, siap komandan. I do da. Unang ibaen ma iba tu HKI kan, molo ibaen antong tu HKI mungkin marpingkir iba. Asal ma di portibi on dope. Jala angka amang inang, huingot tingki praktek au, taon 90, tu Pekanbaru. Ba ndang huboto dia Pekanbaru, parhutahuta do au. Gari Kota Medan, nunga ndang hea pola hudalani on. Ro SP, kalau masih praktek namanya SP, surat penugasan, SK kalau sudah kita full. Ibaen tu Pekanbaru, Sukajadi Pekanbaru. Ba ndang huboto, hurang husungkun do. Songon dia do tusi? Tingki i PMH molo sala, intra, intra. Na intra ma ho, sahat annon di terminal, bege ma, SKJ, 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 inna, na biru angkotna, nangkok ma ho, i do Sukajadi, inna, ba tor nangkok au, huboan, hulanja, taksi. Sahat isan, ai au pe ndang malo marbahasa Indonesia. Ke mana, di mana, apa, Sudako do tong na huingot tingki i, hurimpu do i Sidikalang antong au. Hape angkot do i kota. Mana Sudako ke Sukajadi? Ke mana, Bu? Inna, ioga pe au kan. Ih. Ke Sukajadi. Ini, na, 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 ba ndang husungkun. Di mana Ibu nanti di situ, di gereja, gereja HKBP, ba sahat do. Taringot on angka amang inang. Banyak belajar dari Abraham. Aha idokkon Debata tu si Abraham, dia no comment, ndang hea mora pola maralo ibana. Bandingkon hita angka amang inang. Molo tadokkon hata tu dakdanak, nion remaja naposobulung on. Holan nidok sangkababa tu halak on. Mudah-mudahan nggak kayak gitu kalian di rumah ya. Langsung bersambut itu. Kayak berpantun kita jadinya. Holan sapukan dulu inang rumah kita itu. Boi do tong tor maralus. Iya bentar lagi loh, Mak, inna tong kan. Sapukan. Iya bentar kan. Boi do hape songon sapu jabu on lalap. Alai anggo maralus i nga maralus be hita rupani. Di godang. Angka ina tu ama pe. So dong pola dia sibahason nian, alai boi do gabe gugu-gugu suara. Au hea do hutegor dongan, dua halak do hamu mangkatai. Alai suaramu hera suara ni ualu halak. Kan? Ala ni gugu-gugu ni suara. Belajar dari Abraham angka amang inang, pos rohana, ala ni aha? Molo didokkon disi, ala manatap do mata ni Debata tu hita, kita yakini, kita amini bahwa Dia akan menuntun kita. Aha do haporseaon angka amang inang? Memang molo di bindu 11 i nga torang didokkon disi ayat 1 i. Pamotoan na tontu, pos ni roha do i. Alai secara konkret, songon dia do hita mangkangoluhon, bagaimana kita menghidupi iman? Iman itu adalah ketika kita mengerjakan satu pekerjaan, lalu kita imani Allah ada di sana bersama-sama dengan kita, membantu kita dalam pekerjaan itu, itulah iman. Rap dohot hita do Debata. Pos ma rohanta. Itogu ma hita angka amang inang. Adong sahalak ama. Belgu na angka idola ni parompuan, molo idola ni parompuan laki-laki tinggi besar, i do tahe? Tarsongon i ma rupani. Na ganjang na bolon amanta on. Togos. Dia jalan sama anaknya, anaknya masih SD. Anaknya yang megang tangan bapaknya. Mereka jalan, lalu anaknya hampir tersandung, mau jatuh, ditarik bapakna i. Jalan lagi, jalan lagi. Kedua kali mau tersandung lagi anaknya, ditarik sama si bapak. Si anak kemudian komen, "Ah, salahnya kita, Pak." Di mana salahnya? Bukan aku harusnya yang pegang tangan bapak. Harusnya Bapak yang pegang tanganku. Terbalik poin kita tadi. Oh iya ya, ujungna sadar ma amanta i. Jala gambaran do i angka amang inang. Molo dakdanak i do tutu maniop, apalagi molo balga amongna, dakdanak i tageleng, ba paling ma sada jari-jari ni bapakna i boi tioponna kan? Sada do tong, holan kelingkingna i ma itogu-togu, itarik. Apalagi molo, alai molo hera berimbang bapakna tu gellengna tong, antar boi ma ra itiop piga jari. Alai molo bapakna i maniop tangan ni gellengna i kan nga tor hot. Itu gambaran angka amang inang, bahwa mata Tuhan yang tertuju itu akan menuntun kita. Gabe denggan mangulunta on, itegor ma hita. Di situ sebenarnya pertobatan dan perubahan itu terjadi. Di mana? Ketika kita menyadari Allah melihat apa yang kita perbuat, ada perubahan. Jadi, na jolo ninna di Cina, ketika Perdana Menteri do goarna i di halak i, manang na i ma i diojakhon, dilantik. Apa yang dia katakan? Persiapkan 100 gari, aha do gari on, gari. Ah, i ma i. Borgol. Pakai, pergunakanlah itu 99 untuk orang-orang yang korupsi di negara ini. Ro anggota i manungkun, kenapa 99, tuan nami? Kenapa tidak sekaligus 100 itu dipergunakan? Siapkan satu itu untuk saya. Siapa tahu saya pun nanti bisa terjatuh melakukan korupsi. I do ngolu angka amang inang, unang tor merasa tu hita, au daong. Ai nuaeng kan nga godang di bangsonta on, itangkup KPK, ammanahon, ammanahon ninna. Ia au sai hupingkiri do nuaeng, adong do nuaeng ruas ni HKBP annon itangkup KPK on. Molo adong angka tindakan, i do da. Au molo dok songon i, adong ditangkap penjahat, inna songon i kan, abago i amang, unang-unang ruas ni HKBP do i, mudah-mudahan ndang adong pola nia ruas ni HKBP, ndang binoto jo rupani angka amang inang. Taringot nama i. Alai na pasti molo tasadari do angka amang inang mata Tuhan tertuju kepada kita, tarajumi ma, Dia akan menolong kita. Pos ma rohanta. Jadi ndang pola mabiar be rupani, nang pe godang do biar nuaeng. Apalagi hamu angka amanami, inanami, na godang rekeningna, anu, tabunganna di bank, mungkin nga adong ra hamu na hona, anggo au nian ndang tagamon hona au. Ala pas-pas do. Ai aha ma tarikon ni bank sian iba, anggo saldo niba pe 650.000 do. Inna rohangku rupani taringotna. Alai godang do nang hona hita do bah. Godang do tong. Alai laos disi do angka amang inang, justru di realita ni ngolu na songon i do ingkon dohononta urupan ni Debata do hita. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia. Nang songon i na masa nuaeng, unang lupa hamu, ndang na so diantoi Debata hita, ibereng do i, pette, inna Tuhanta i do, unang pola mabiar ho ompung ni aha, urupanku do ho. I do pos ni roha i angka amang inang, jala i do haporseaon i. Dung i na mangihut ma, bahwa ketika mata Tuhan tertuju kepada orang percaya, akan menimbulkan sukacita. Marlas ni roha ma angka na mangkabiari Jahowa. Las ni rohanta i angka amang inang, ndang pola ingkon na dapot na jinalahan, jumpang na niluluan, ndang pola rupani. Bukan hanya ketika kita, ya, bahagia, songon i angka dongan molo songon on bahagia, ndang pola ingkon na songon i. Gambaran sukacita yang diberikan Alkitab kepada kita adalah ketika kita menyadari Allah itu bersama-sama dengan kita. Jadi hea do ada tokoh Prancis pernah mau belajar ke Amerika Serikat. Inna imana songon on, na boha do ibana Amerika Serikat on umbahen na boi maju halak on? Apa yang dilakukannya? Kok mereka bisa makmur, sejahtera, jago halak on? Dia pergi, dia selidiki, dia pergi ke hutan, ke lembah, ke segala macam, ke tingkat pemerintahan dia pergi, ke tingkat segala macam dia pergi. Dia tidak menemukan di mana titik keberhasilan Amerika Serikat. Sampai kemudian dia sampai di gereja. Sian gareja do angka amang inang, melalui persekutuan na denggan na songon on do, dung i dibege halak i jamita, dihangoluhon jamita i, ternyata disi do bahwa keberhasilan Amerika itu diawali dengan takut akan Tuhan, yang kemudian membuahkan kehidupan yang baik. I do molo lambang di Amerika Serikat, molo hea bereng hamu, bereng hamu on di Google. Lambang Amerika Serikat ada segitiga, lalu di tengah mata. Segitiga itu cahaya atau lingkaran yang cahaya, lalu di tengahnya ada mata. Dari sejak dulu Amerika Serikat sudah memahami dan mengimani bahwa apa pun yang mereka lakukan, mata Tuhan tetap melihat mereka. I ma angka amang inang na ringkot nuaeng tahangoluhon. Tahaburjuhon jala taingot ma, dibereng Tuhanta i do santabi angka amang inang, nang tu dia hita laho, santabi nang tu lombang. Molo tu lombang pe laho, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Holan na tinggal persoalanta otik, yang tadi kita katakan, persoalannya adalah apakah kita masih takut akan mata Tuhan yang melihat kita itu, manang boha do. Ai hea adong canda, adong hea do hutaringoti hami on di partangiangan, lupa au partangiangan sektor opat mungkin, ba nian i do na masa. Kalau Korea bisa maju karena takut kepada Korea Selatan, contohna, ini maju karena ini. Anggo Indonesia inna, ini canda-canda. Anggo Indonesia, ba Tuhanta i pe so dihabiari. I do tahe? Ba paling annon molo partiga-tiga, i suda nihabiari ni partiga-tiga. Satpol PP. So tung ro Satpol PP, iharut sude tiga-tigana. Be i do da. Ba nuaeng hubege na ihabiari, ba unang marende-ende di aha, di restoran. Unang ipasang ende ni halak an, so tung ijalo royalti. Sekian-sekian, inna tanggapan i. Taringot nama angka amang inang. Alai manang na boha pe, i do dohononna. Bahwa mata Tuhan tu angka ianakhon nami remaja na parsombolong. Unang lupa hamu disi. Na marsiajar hamu, na marhua hamu, na mangalo natoras hamu, na burju hamu, ingat, Tuhan melihat. Tu hita pe angka amang inang horong ni angka natoras, i do naeng tahangoluhon. Apa pun yang kita lakukan, na margabus ama tu ina, na masioto-otoan, ai nuaeng on adong do masioto-otoan. Masioto-otoan di bagasan dame, inna. Boha do masioto-otoan di bagasan dame? I do tong. Atau i ma, masioto-otoan ma hita di bagasan dame. Ndang tung adong masioto-otoan di bagasan dame. Alai mungkin i ma ra i. Unang be angka amang inang, ala ni aha, ala diboto Debata do i. Jala molo tahilala do i, kita yakini, kita sadari, tahaporseai. Sebagaimana Allah janjikan dan wujudkan dalam kehidupan Abraham. Gabe ompu ni na porsea do ibana. Inantana si Sara pe angka amang inang santabi, naung hol do i mangihuthon umurna, tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Pinompar ni si Abraham, na satorop ni bintang di langit, dohot na satorop ni rihit di topi ni laut. Ndang holan tu si Abraham boi masa i angka amang inang. Kepada kita juga bisa terjadi apa yang Allah janjikan. Holan i do, sebagaimana iman Abraham. Naeng songon i ma angka amang inang, tahaporseai ma Debata. Nang songon dia dinamika ni ngolu na taadopi, nang songon dia angka hamaolon ni ngolu na taadopi, alai boto ma, Allah melihat dan Allah mengetahui apa yang kita butuhkan dan Dia akan memberikannya. Amin.